Nakuba sesithe ukudamba isimo eWest Village, kepha izakhamuzi zithi zisahlalele ovalweni yize kube nemikhankaso yamaphoyisa egqugquzele ukudlwengulwa kwabesifazane abayisishiyagalombili. Zithi azizange zilalele izicelo zazo zokuthi amaphoyisa angenelele ekuqedeni ukumbiwa kwegolide ngokungemthetho kule ndawo kwaze kuba kwenzeka lesigameko. Nokuba khona kwamaphoyisa kule ndawo kuzoba kwesikhashana. We feel like a little bit safer now that like it's a lot quieter, but I mean, it will probably just stay quiet for like a few months and then it's gonna come back because people aren't stupid. I don't know, they have resources from everywhere. Ezinye izakhamuzi zizwa zikhululekile. After the police was getting involved and start cleaning up, the crime going down much, much more. Before the stripes, I didn't do nothing. We didn't sleep at night. We didn't sleep at all. Just because of the stripes of the schools, they intervene. Umfana oneminyaka eyi-15 uyingxenye yabasolwa abayi-14 abavele enkantolo yamantshi yaseKrugersdorp bebheke namacala okudlwengula, ukubamba inkunzi kanye nokuphula umthetho okungena nokuphuma kuleli. All the 14 accused persons were part of the 82 that appeared last week in court. So now they have been separated from the 82 because remember that the remaining suspects are now facing only the charge of contravention of the Immigration Act. I-NPA inethemba lokuthi bakhona abanye abasolwa abasazonyamaniswa nalesigameko njengoba kuzoqhubeka uhlelo lokuhlonza kwabasolwa izisulu.